2022. Sa enot, mga katimbugon, kita sa oro-aldaw na satuyang pig-igibo. Na magpadagos sa ibong na Sitio-Sitio, mga katimbugon, an buhay sa ini pa ekonomi. Mapilit ngayanoy an ekonomiya. Makulog ngaya sa pian an kaburugtakan, sibuyas pa sana, mga katimbugon, 400 so kilo. Sa nagsaura ko sa merkado, nagpili sana ako kan mga pwede na, 63 pesos sana, mga katimbugon, ha? Sa an kilo, 400. Pero sa ibong kaiyan, sabi ko na ngani, yaon an satuyang pagtios, yaon, mga katimbugon, an mag-iwas sa pag-isip na ika, ako, kita gabos, dapat magtrabangan, dapat magpinarabutan na sa panahon na arog kaini, kaipuhan ko niyato an lambang saro. Amen! An satuyang regular na partner, si Manong Lloyd, si Municipal Administrator Abby Binalya. Gani, nagsaon, may mga katimbugon, nagdara sa mga pasada ko sa iyang tinaodan sa merkado. Naman sa mga katimbugon, kulang. Dali, sarong oring. Pagkaaga-aga. Opo, yan sa merkado. Si Pagali, kita ano, nagkakita na kami ni Agong, di, inabot mga katimbugon. O, si Boss, tama kami ni si Boss na iyo man sana an pwedeng provokator si Manong Lloyd.